Bonjour et bienvenue à tous dans cette dernière vidéo concernant notre jeu programmé en Python grâce à la librairie Pygame. Alors il s'agit aujourd'hui du dernier épisode de la série où on va finaliser un petit peu le jeu en lui rajoutant un petit peu de son. Il ne nous reste plus qu'à nous mettre à la programmation. Donc je vous donne rendez-vous côté programme, à tout de suite. Eh bien nous voici rendus dans notre programme et on va tout de suite commencer par créer un nouveau fichier. Et ce fichier on va l'appeler sound tout simplement. On va importer dans un premier temps Pygame. Et on va définir une classe qu'on va appeler sound. On va définir l'initiation de cette classe. Et c'est bien à l'initiation de cette classe, eh bien on va lui donner un premier paramètre musique. Et ce paramètre va charger la musique. Donc on va faire un pygame.mixer underscore music.load. Et en argument, on va donner le chemin du fichier, ressources. Alors chez moi c'est dans ressources. Et le nom de ma musique c'est Pygame music.mp3. Alors oui, dans le module mixer musique, on peut importer donc des musiques sous un format MP3. Donc c'est assez pratique. C'est un petit peu plus flexible que dans l'autre méthode que je vais vous montrer par la suite. Là, on va rajouter un paramètre sur la musique qui sera son volume. Et on va gérer tout de suite le volume en dur ici avec un pygame.mixer, et .set volume underscore volume, et on va le fixer à 0,25. J'ai fait quelques petits essais avant la vidéo évidemment. Ensuite on va rajouter un autre paramètre qui concerne donc le fait de mettre en route cette musique. Donc ici ce sera musique underscore play, et on va lui faire tout de suite jouer cette musique avec un pygame.mixer.music.play, et on va lui préciser un paramètre de loops qui va être égal à -1 de manière à ce que le morceau se répète en boucle tout simplement. Ah, j'ai fait une petite faute d'orthographe sur musique, je vais changer ça tout de suite. Voilà, on va rajouter maintenant un autre paramètre, donc ici encore un coup de self. Et bien cette fois on va rajouter le son de l'explosion, donc avec explose sound. Et c'est là que la méthode va différer un petit peu par rapport à précédemment, puisque là la méthode Pygame que je vous conseille, c'est d'utiliser donc .mixer et .sound. Alors le .sound va pas être joué de la même façon, et il faut que ce soit un fichier assez léger évidemment, puisque c'est les petits sons qui seront à l'intérieur du jeu. On va lui préciser le chemin, donc ici ressources, et le nom de mon fichier c'est explose 1 version 2.wave. Alors ici par contre voilà, le format des fichiers sera plutôt un format wave ou un format OGG. On va rajouter un autre son, donc un self explose mais boss sound avec les underscores évidemment, ne les oubliez pas. Alors ça sera un deuxième son, donc ça sera exactement la même chose qu'au-dessus, pygame.mixer.sound avec une majuscule, n'oubliez pas, et on va lui préciser donc que c'est dans ressources et qu'il s'agit du fichier donc explose de version 2.wave. Voilà. Enfin, on va rajouter un paramètre pour le son des tirs. Donc je l'appelais shoot sound. Toujours la même chose. Donc pygame.mixer.sound. Et cette fois, on
va aller chercher à ressources. Et celui-ci s'appelle tir 1.wave. Voilà. On va pouvoir rajouter une petite fonction. Si j'avais envie de rajouter une petite fonction aujourd'hui, donc on va l'appeler sound underscore volume. Alors plus qu'une fonction, une méthode de classe qui s'exécutera dès l'initialisation de la classe. Et bien maintenant on va la définir, cette méthode. Donc ici on n'oublie pas de revenir à la ligne et d'incrémenter, et on doit l'appeler donc sound underscore volume, et tout simplement elle va faire un self explode sound.set underscore volume à 0,15 et un self.shoot sound.set volume à 0,05, et on ne devrait pas non plus oublier normalement le troisième son. Donc ici on pourrait rajouter un self.expose boss sound, mettre un set volume à on va mettre le même que l'autre. Alors inutile de mettre des doubles parenthèses. Voilà. Donc on a fait notre petite méthode pour régler le volume qui pourrait servir éventuellement dans un menu de settings ou quelque chose comme ça. Ça pourrait être très très sympa de rajouter des choses dans le jeu après par la suite. Donc c'est pour ça que j'ai déjà voulu un petit peu ordonner ça comme ça si vous avez envie de modifier. Alors je mettrai le code entièrement disponible du jeu terminé évidemment dans les liens en dessous pour que vous puissiez télécharger le code si vous n'avez pas envie de le taper en entier vous-même. Donc là on a défini notre classe, il va falloir maintenant l'initier. Alors on va l'initier bien dans Game, donc on va se rendre dans le fichier Game, et à l'initiation de la classe Game, on va rajouter tout simplement un nouveau paramètre qui va être l'initiation de notre son, et on pourrait l'appeler self.music égale. Alors j'aimerais bien instancier ma nouvelle classe Sound, mais il faut bien importer cette classe dans mon fichier Game, donc n'oubliez pas d'aller à vos importations, et on va lui dire from Sound import la classe Sound. Et maintenant on va pouvoir instancier notre son. Voilà, donc là on aurait la musique qui se mettra en route, mais pour l'instant pas de bruitage sur les vaisseaux. On va voir si ça fonctionne. Alors il y a une petite erreur. Alors il n'arrive pas à ouvrir mon fichier parce que j'ai dû me tromper dans l'orthographe. Oui, j'ai oublié l'underscore. Là vous voyez dans mes fichiers, dans le fichier ressources, il y a bien un underscore pour musique, je ne l'ai pas mis. Donc je retourne là. Et ici, on va ajouter l'underscore. Donc, normalement, ça devrait pouvoir démarrer. On va voir. Il y a encore un problème. Donc ici, d'accord. Alors c'est pas mixeur en fait qui a l'attribut set volume. Il faut évidemment lui préciser que c'est la musique qu'il va falloir mixer, et sur lequel on va changer le volume. Donc là c'était pas tout à fait clair cette histoire. Bon, je vais remettre ça et je pense qu'on est bon. Alors on est toujours pas bon. Ah dis donc, on n'a pas de chance aujourd'hui. Alors tir, je l'ai pas. Donc forcément ça va être difficile. Alors je vais tout de suite le rajouter. Voilà, donc maintenant je pense qu'on est prêt. Oui, donc c'est pas mal. Alors pour l'instant rien ne se passe, mais en tous les cas on a bien notre jeu qui démarre, donc ça veut dire qu'il n'y a pas de bug particulier. Je vais vérifier moi si le son par hasard n'est pas
Donc il y a du son, mais moi je l'entends pas ici, mais vous devez sans doute pouvoir l'entendre chez vous. Donc je sais pas du tout ce que ça donne. Je vais baisser un petit peu le son. Voilà. Je pense que là ça doit être à peu près audible. J'ai pas mis de casque, alors je sais pas ce que ça donne. Donc voilà pour la première partie. Là on est pas mal, c'est-à-dire qu'on a bien le son de notre jeu qui est en route. Et il ne nous reste plus qu'à mettre les petits effets, puisque là en fait si je joue, rien ne va se passer. C'est-à-dire que on n'entendra pas de son pour les tirs ni pour les explosions, vous voyez. Donc du coup il va falloir qu'on rajoute ça absolument. Alors il ne reste plus qu'à mettre les sons. Alors pour mettre les sons ennemis, ça va être très simple. Donc ici, si ces points de vie sont inférieurs à 0, tout simplement, on va venir jouer notre son. Donc ici, on va faire un self.game.music.explose. Alors normalement, je devrais pouvoir avoir accès à musique par game, oui, pas de souci. Sound, oui, point play, et voilà. Donc là il va jouer le son de l'explosion quand l'ennemi tout simplement se fait détruire. Player, on va directement ici, on va essayer du moins voir si ça fonctionne ou pas. Self.game.music .shut underscore sound donc play. Alors play, il faut l'écrire correctement. Voilà, petite vérification pour voir si ça fonctionne. Je vais mettre un petit casque quand même. Ça me donne une tête un peu bizarre, mais... Alors, j'entends la musique du jeu, pas de souci. Ah, ça a l'air de fonctionner. Alors, si la musique vous a plu, j'espère qu'elle vous plaît. Ah, j'aurais bien aimé avoir le boss pour voir si ça fonctionnait quand même. Alors ça fonctionne très bien, les scores on peut les enregistrer, on peut rejouer derrière. Voilà, bon alors le son du boss, il est pas très différent de l'autre. Voilà, très bien. Bon. Écoutez, ça a fonctionné pas trop mal cette histoire. Alors j'espère que la musique vous plaît parce que c'est moi qui l'ai composée. Je la mettrai peut-être aussi, je la mettrai dans les fichiers ressources, voilà. Pour ma part, c'est la toute fin de cette série. N'hésitez pas, si vous avez vraiment apprécié, à vous abonner, à liker pour voir mes différentes vidéos dans le futur qui porteront sur d'autres sujets. Et pour ceux qui veulent continuer la programmation Python en allant un petit peu plus loin, je vais sans doute vous donner des petits outils, des petites choses pour pouvoir aller beaucoup plus loin. Voilà, je vous remercie d'avoir suivi avec attention cette série et je vous dis à très vite pour un nouveau rendez-vous.